election kejut pen longte anam pipe pinta akejoi pen longpon atum matha nanglo ta. Lapen ke poisa pinanglo. Son phli ahormu nangtum akejoi chiklo vang longpo. Lapen ke kethom abang ke se kachelangji aphan Ayushman Bharat card pu nangnang. Ningkan isi pen lakh 5. Halaso are Ayushman Bharat card ta nangtum tiar nanglo. Je se kachelangji aphan lakh 5 ke ration card jongsi dolo pulote India angkang along nohok le se chelang nam ta lakh 5 plengple tik ke la ration card alongsi nangtum atangka ta dolo matha nanglo. Oke, ya. Lapen ke mane ke dak hemso longlelang PMAY ahem lakh isi ra suli pitya. Ta ration card dolo pulote nangtum piningkan angbong ladak ke PMAY ahem longvekpo nangtum matha nanglo, PMAY ahem. Sita dak Sarsing Phangcho aphan neli arjulo dak ko-anlo non PMAY ahem longle ko, phelang ahem kedo. Phelang ahem kedo, tin kachonam ahem tangka poisa kadore ajoine pen tin kachonam un-e do pusi pu. Lasi aphai nangpilo don 300 ra don 73 pu. Don pharo pilo he. Lasi la nithom hithiri angbong. Hithiri angbong adon tin la phelang ahem kedo ahem la PMJSY ahem longle ako. Hemso longle ako. Adon tin, tin, bani bani plangke nerkep, adon tin long-ikpo akejoi pen, lapen ke rijing ta long-ikpo. Rijing pen mesen atin nangtum aphan adon tin local committee area nangle-ikpo nangtum matha nanglo, hithiri angbong nangtum phelang ahem, adon tin ta dolongle ta dai hamren nang mosi lo. Chong-ikpo. Lapen ke dak mathalo, dak Rongker Rong-ok pen chenglo, Chojun pen Karkli ahut ilitum kerahi nang, Adam asar ahut kerahi nang, lapen ke Christmas ahut ilitum dak isi kerahi nang, balting nang, lapen ke memorial service pine dolo pulote, home service dolo pulote, ilitum arpen anchura prui didi. Lasi Honghari arong no, Christian arong no, arong tin, kerahi hini ni, lapen ke balting kep kep, lapen ke samos, lapen ke phole, phole pho pho arong tin nangpelepo hithiri angbong pen. Chong-i ma chokche? Chong-i ma chokche? Nangtum pilama tin ta longpo, kerahi ta longpo, phule ta longpo, balting ta longpo, chong-i ma chokche? Lapen ke nangtum application nangpilang. Tovar nangji, kejun alang nangji, lapen school boundary wall nangji, pine neliphan dak tokjiri pen nangpilo, neli ladak pi ana scheme, ningkan isi angbong klemdetpo nangtum aphan. Chong-i ma? Ningkan isi apor nangpilo, neli klemdetpo. Lapen ke nangtum dak, mo pen ta neli ta lahai kachingki pun etbok ave. Lasi non arum kesun longte neli DC, neli principal secretary aphan hukum kipi chengji ke ladak Ronghidi along mesen atovar prapjin pen do nangji. Kali nang. Ha, bola siksa piklo. Nangtum aphrang pen nangthan di dene Ronghidi asor ke. Ope dene liwang me ko si klem kang ati le lahai. Lapen ke mai meeting nangtum dodo. Lasi dak kachingki kachethan avarsai long nangji. Don marli atum, non APHLC lapen Congress atum do apotsi non neli mater so pajirmi pen than pensi neli ako haladak Kopili constituency along ta batlang nanghong phrunglo. Non ason arleng bhorti lo pusi pu, komat nanghong loilo. Dak ta kedeng karcho amei do. Kodap ta neli hem non ason an bang suri isi hini bak arong atum si along kaprek kaprek kedeng karcho amei dokok masi derchatlo. Don marli atum, non nanglitum mathatha, non si bang lang bon ulai gari bang lang. Derchatlo. Don marli atum, Congress pen APHLC atum ke rat aphan kethan ta bang se, rat aphan kachobei angse. Athe nangtum mathanon, jara sai ning le klemji pusita, pini adui ahoi kapichun pen chenglo, Hemprek ajil ringklui pen kachesong, Autonomous State, Hemprek kapelong kapichun pen chenglo, voreng avarsai non kethormi atum aphan sakori bakori pen chenglo, lapen ke self help group atum aphan suri ke pen pining ke next government dolo pulote Chief Minister Himanta Biswa Sarma tangte ponelo suri ingkoi ra pho pho pipo. Lapen ke moning ke self help group atum aphan, abangphu tin atum aphan suri phokep phokep piji pisi tangte ponlo. Don marli atum, hemso kelong pen chenglo, akejoi. Sang ration card kelong pen chenglo, akejoi. Orunodoi kelong achiklo vang, je nangtum ai kolong chethaber pen chenglo, lahai kipi kapajir ke government si keklem, sorkar si keklem, council si keklem. Sita nangtum mathatha. Pini APHLC atum India angkang along nani inut dak MP achili chela doma? Ave. Ave. Nani MLA achili chela doma? Ave. Nani MDC achili chela doma? Ave. Nani town committee ward councillor achili chela doma? Ave. Ave pulote nangtum aphan kosonsi nangkerappo don marli atum? Khali la hok hepinpin alam akoi kipitap, hok hepinpin alam karboktap, hok hepinpin alam kekoitap, lahai pen abhere thangnat ave Congress pen APHLC ke. Athema nangtum nangrapji koita, nangkerapji ajakong ave. Lapen nangrap un-e, latum ke kethan ta. Mantu nake election dodet ta, re-election doji pupo. Mantu nake patta dak to ador keso nai a-vote, Morsing Timung aphan pehai-etlo. Simi dengelo, EM pe manelo, neli CM manelo, ako re-election dolang pu he. Council election ke mo 2027. Moning si doji, kalima kalang lake. Lasi lahai kachobai kethan ta balang se. Pini dak Hongjangre atum ta pini nangdunlo, APHLC atum alam itum chinipo. Je rat aphan kethan ta basai angdeng se. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam. Angdengpi hini pen angdengso along ketok kopilo, alangtum ningjever. Keche kebi atum aphan amen ingthan-et nangji pule ketok kali don marli atum. Hala ketok ke je council aso aron katiyarji, laso ajakong do, council aron katiyarji, laso aron do pusi ketok. Latum aphan kethan ta basai angdeng se. Lapen nangtum matha nangji, dak ilitum kedo-an arat atum ta ningkan 18 lo pulote, India citizenship lo pulote, People Representation Act 1950 ateng pen, Constitution ateng pen, dak kedo-an arat atum ta ningkan 18 lo pulote, Bombay dono, Delhi dono, Gujarat dono, Chennai dono, Guwahati dono, Lanka dono, Hojai dono, ningkan 18 lo pulote nangli voting right ke dolo. Vote kejokji ajakong ke nangtum dun lake longlo. Lahai kethan ta, jok aphan ta, je India citizenship aphan ke amen ingthan un-e, rat aphan kachobai ala asai angdeng se. Lasi pini chini, chinisi pini ke-ongdung arat atum matha kirla pen, matha parsik pen, halaso political party pen che-o pensi pini ke je akap alak ilitum BJP a-party, mate Team Karbi Anglong along, dak pini vang-etlo, arnivang pen ke-join dun. Atum neli kedam. Borpung Tarapung. Helopik pada. Bang han nanglodun, vo nanglodun. Bonta jon phlikep phokep bak do. Hem, ahan lapen ke nimpo, sang, chubok asang nanglodun ke ongso kali. Aphrang ke, hadak ke APHLC si haila. Atum ke angton si, angkur aphelong ta avedetlo, ilitum BJP a-party angsele don maleto. Para ning keron, neli lamchak pilo. Dak aphrang damlo. Dak tovar nanglitum aphan nangvanpivekji pu ateng pen kuti 200 sose atovar non klembomlo, lapen tovar akam ta, dolong kre-isi akam ta pangcheng ponbomlo dak. Lapen hadak neli betai thom nangdam, helicopter pen nangdamlo. Election ahut, hadak tower ave. Ne pulo next kevang ke, dak network dovek nangji, tower nangvanpivek nangji pu ateng pen. Tower ta atum ke ta dak network ke-ongso kali hadak si. Lasi, dak asai dek ta, government si pichunji, sorkar si klemji. Hemprek tame pini nangtum theklonglo. Autonomous State, ilitum MP, arjapdun thip pen alangli rat along, election ahut damlo, nephan nangpehailo pulote nangtum ador kesonai avote, pidong arjan along vote pi pen nangpehailo pulote, neli parliament along keklem chengji asai angdeng ke, Hemprek nangpivek nangji pu ateng pensi, alangli parliament along, pherere pin pen Prime Minister, Home Minister, athengno MP bang 500, bang 43 anglong arjap thipsi, Hemprek nangpivek nangji pu alangli kaningjedun, MP Amarsing Tisso kehailo don maletum. Lapen ke la-an ta kalilang, private bill, je private bill alangli pidunlo, netum chingvai sarsi, neli ta alangliphan pingkhat pensi, private bill place tangji pusi bill place ta accept lo. Bang 300 sose private bill ke place pen, Amarsing Tisso MP abang keledun ke number 3 lo. Laso kachingvaiji aphan chu kedamtang tarik 6 February achiklo. Halaso niphai 6 arni kachingvai a-bill vanlo, laso business of list along speaker abang kachingvaiji aborsai pilo. Sita Congress atum lason hangdunjo amat kachingvai longledetlo, chingvai longle pukok lasi Congress aphan ke ilitum dimklong pinangne lapen APHLC atum ke dimklong pinangne don maletum. Te pini Hemprek ajoine pensi ilitum khei anjan angbong kachechok, kachetheng, kacharvo, hem rit kachepi, hem rit me kachekai, lapen apran kedam nang ta ilitum dopiklo. Non ta ining dok, Karbi Lo Kacharli Asong klemra, keklem ahut, hala dak Dera Arlok along CASCOM a-rally dolo. Non Arnam plangelo Chandra Pator. Halaso atum alanglitum sika organize lo. Ojit Timung atum aphan hanglo. Ok bari bari kun pakka pakka lo. Hala CASCOM a-meeting. O ASDC atum vanglo, Hamren pen Arsom atum kali he. Nane, o ASDC atum vanglo. Mai ta nangthengdun larla dolo. Nephan ta nangsaplo, nanardeplo, Ojit Timung aphan ta. Pini lahai kaino asai angdeng an ke telang lo. Ojit Timung aphan ta batai batailo pini kapi. Pinso aphansi. Lapen ke, alangliphan ke, ketheng kechok sandal alek pen kapi pen chenglo. La-an ajutang kaino ta, klemlo emek thini lo. Hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan. Hemprek kenangji ta Karbi arat aphan. Hemprek kenangji ta Karbi Longri aphan. Sita Karbi anjan angbong si kachechok, kachetheng, hem rit kachepi, hem rit me kachekai, lapen apran kedam nang ta dolo. Dak Dongkamukam, Kothipi along, Augustine Kramsa ik aklengsi, netum chelang rapet. Bida Kramsa aphan akereng kereng amat thengbopsi nelitumsi kehum namsi dead body keponlo, kethitang arpum keponlo. La-an ta klemlo. Lasi pi apotlo ma, Halaso de Karbi kurpho. Karbi atum ke Ejang, Rongjang, Lijang, Hanjang, Tungjang. Karbi kurpho angbong pen Kurni Pingchong rong. Na rong lo lake. Linchika Teron arong pupe. Linchika Timung arong pupe. Linchika Rongpi arong pupe. Dak Phongjang re. Dak ke Ronghang rong, Tisso rong, Bey arong pupe. Dera lo Bey arong, Ingti rong, Timung arong, Pator arong pupe. Kopilo ke pu, na rong lo pulote Kaskom arong. Na rong lo pulote SDC arong. Kalima kalang. Lasi lason ajutang langno ke nangnelo pusi kaita neli ningjever. ASDC CPIML nangje choklo, non Arson Ronghang ke haja dolo. Hu badong along, Chandra Sing Tisso aphan akereng kereng amat, rot pen, ha? Rongpangbong, Rongpangbong along, je rot pen, ketheng kechok, lapen ingnang het amat, lang beso paka amat, kari alang along jokchai amat, pithilo. Apran endet. Kithi ta Karbi, kapithi ta Karbi. Kalima kalang, lapen ke, dak, Hemsing Ingti ahem, EM, ahem pilap, lata, kipi atum ta Karbi, lapen hala, ahem kave ta Karbi. Jora Sing Terang ahem, ahem ari pilap, EM ahem, ahem kipi ta Karbi, lapen ke, ahem kaheno ta Karbi. Huda, Sarupathar constituency along, Noren Killing pu do MAC. MAC ta Karbi lo. Kithinang ta Karbi lo, MAC abang thilot lo. Kapithi ta MAC ta, aphan ta Karbi si kapithi lo. Lasi lason ajutang langno ke, ilitum klem nangnelo pulo. Nelitum Karbi Lo Kacharli Asong, Tiripi along klemrappet Central Committee laso ahut, Kon Rongpi pen Dhiren Rongpi aphan, akereng kereng nangchek amat, sopun along, me kaidut amat apran endet. Lahelo manje Hemprek kehang ke. Karbi akhei aphansi kehang, Karbi Longri aphansi kehang, Karbi akhei aphansi kehang. Kalima kalang, seta lason ajutang langno ke nangnelo pu neli kaita ningjever. Kalima kalang, lasi lason ke nangne. Don marli atum, pini dak APHLC pen Congress atum nangdunlo, penap ke, J.I. Kathar ke puke ko. Sob Bongo Sena atumsi pini ke dun-et lapu. Ta Bongo Sena ke komatlo? J.I. Kathar apiso ke Bongali pi. Kalima kalang lake. Baka chini ke lake. Mo, lake Bongali pi, lapen ke amen ta kurponlo pusi pu ponchit ta, ako Unjuli Ingti Kathar ta. Apenam ta, J.I. Kathar, Junsing Ingti Kathar, apiso ta Unjuli Ingti Kathar. Te lake kur kepon na kur senang kalima kalang. Karbi atum ke, thekom te, bengbak apot. Thekere aso meme, thekere aso meme, rengre pu mayang jao. Sining leng chok tai mehang chero apot. Lang ali le thudak keng akong chero apot pu. J.I. Kathar kalima kalang ke. Keng akong chero lake. Alangsi, Bongali ake, alang kaita puan. Alanglitum, je servan ke pangtang nangji. To mesenlo. Karbi customary law pangtang nangji. Karbi bisar kitar pangtang nangji. Recho, Pinpomar, Habe, Mutiya, Rong Basapo, pangtang nangji pulote, rong asar aphan pangtang nangji pulote, kopi apotlo ante, alang hem asor ke, ante Unjuli Ingti Kathar. Non ada sorlo dopik yo. Sorlo atum ke, Ronghangpi, Timungpi, Teronpi, Hansepi, Tissopi, Beypi pu chetok-ikji kalima kalang. Ante lake ahem asor ta ako Unjuli Ingti Kathar dopi pu ta chetokte. Pinso ne la. Lasi lahai alang jongjong political ale kelongji aphan, rat aphan kethan ta pini. Alangliphansi, alangli akeng akong cherolo, lapen ke alangli kangthok tang, kangsining si kangthok la mehang si kacherolo. Kalima kalang don nanglitum. Karbi kur photo, ingthirji rakhai atum ke, jok ta dak ke Bongo Sena ave, itum ke man peng do Karbi atum ke, Habe do, Rong Asar do, Karbi Recho do, Pinpomar do, Rongbasapi do, Lengdun do, Klengsarpo do, Mutijar do, kali ma kalang don nanglitum. Lasi, lason son jutang langno, kethan kapivir atum abangke ilitum rong rup ta, mei meeting ta, pevang longledet nangji. Hokpet, APHLC yom jongsi Congress atum, itum aphan akoi nangkepipi. Je council atum ke longle chojoret pu, te nelitum rat amei pilong hanglo gente. Public interaction, rat pen lam kachepechon. Karbi Anglong Autonomous Council atum ke chiri isi ta company atum aphan ke jorje don ilitum nangthan dak lo lake. Rat pen atum. Lapen ke nelitum kipi hydro project pi, lata lease kipi. Aphrang aphrang lamdon chetoklo. Dak Amtereng, Karbi Langpi. Lamdon chetok te, alongle ta ilitum, alangroi ta ilitum. Sita dak council pen aphrang aphrang CEM atum mathakrang tahai lamdon chetok te. Bokajan cement factory do, a raw material ke-en ta ilitum, harlong ke-en ta ilitum, Karbi Anglong aharlong, alongle factory kebi ta Karbi Anglong sita lamdon chetok te, aphrang atum longle pek det aphrang aphrang CEM atum neli koi ke. Sita neli din ahut ke, dak industry nangbi tame, hydro project nangbi tame, council pen lamdon chetok nangji, kedo-an avoreng avarsai ta, Karbi Anglong Autonomous Council pensi piji, lapen dak local atumsi piji, dak atumsi. Lapen ke state government tangka poisa pon-et longle, aphrang ke 100% si revenue pon-et titi state government ke. Non ke MOU, lapen ke MOU ke memorandum of understanding lo, lamdon chetoklo, lapen office memorandum, lahelo kethenei, OM pusi pulo, office memorandum along tokdaklo, 60% revenue ke council aphansi pinangji, lapen state government kepon ke lapen dak kom nangla 40%. Lasi itumsi ke-onglo, lapen kethom a-project non hydro project bilo pulote, nangtum Orunodoi kelong ason council penta emethang akeng, emethang kacharja, laso avarsai nangtum aphan achiklo vang, non ningkan kethom phli aphi longte, Orunodoi kelong ason council penta, Orunodoi ta longbompo, council penta adon tin sakuri ave hem, suri pho pho achiklo vang longji don nanglitum. Lahai akam asai ke keklemsi, ako council asor aphan ke, lahai chojor-et pine akoi kipi. Rat atum manghudun nangne, lapen rat atum manghu-e. Don mangle atum. Latum ke kaheno jutang loksi keklem. Rat aphan non ke social media dokok pu amat, ko neliphan te, non aphong pen betai throklo neliphan me nangplongtang. Betai throklo, neli risomar ahut ke, ko artui kang athiri along dollar nangpon paka amat, Tuliram Ronghang thilo ma thilo mo nangcharchong pon kamathe. Nangcharchong atum ta dobon mo pen nangtheklong ma, foreign hi atum doma, foreign hi atum doma. Abi bo, mo da an cho si do. Oh, latum je, hala foreign hi pen maising non ke dilong si nangcherapdun la he. La neli hem angden de kachiru pon kamathe, Tuliram Ronghang thilo ma thilo ma pu. Risomar ahut la. Lasi, jata kadia ke nangkam, alar ke ui ke ang nangkam bu hedi. Lasi, halaso atum aphan ke non hedi, kipu por ale, la banghini atum aphan nangkacharchong vek atum, inut abang ke, Maising asopo abang ke Langtuk Jakjong aphan hithuri pi, pinso so dam nangjuilo. Lapen ke, hala foreign hi abang ta, asopo abang Langchinu damlo, pinso so, amat ho, laso aphi thinangjuilo. Lasi la, neliphan Karbi atum ke kachecham pukur yan pini kacherap do do mati. Ejang son thomkep pu do, neliphan poisa nanghanglo, neli pharo pho pidun nang. Hore bong huti pen hor pidun. Lasi ne pudun nang. Takun wahak ahirjuno kipi ke chainong ke thithe ta ko hor. Ethe Mahatma Gandhi si kipu, je achainong jongsi ingtu-o pulote, takun wahak atum thino thino pu ta, achainong bemar ave pulote thithedetji mati, kali ma kalang ke. Lasi neli pola so ore, somar ore. Lasi Tuliram Ronghang si meplong pon-etlo, kita thithelang ko nang thitha kereng lang pusi pu. Non APHLC atum lok neliphan, me nangprong betai thom lo. Dola pen hu Korkanthi de, dola pen pon set, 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 set. Ekdom, la neli photo along si, oh, nangthi-etlo ma pu sandal ilo ipo. Hala dak pi bag abang ya, pi stroke man jasi medical college along neli sisi kelang mo. Lasi ke dia ke, chartong pong bel, ke chobai kalilo lake. Lapen ke ako, Christian athiri along, tipik along, taman neli photo ke arje peme o. O laso photo si bi o. Amatsi, dak cross la pulo, putheng parpat lo, nangpip choklo, photo abang dolo he. Tuliram Ronghang thi-etlo ta dak ke. Dak ke chubala la PGR VR ke chesa ke tonta neli photo, laso photo lo. Pi pa kam adhup ke kai kai, inut inut ke kai kai. Sita neli pudakji, Karbi Anglong arat ahirjume dolo pulote, lapen Hemphu Mukrang Pira Singja ahirjume do pulote, Tuliram Ronghang ta chethe do tik ke rengji. Kali ba kalang nang ta. Arsi, kachesong ke PGR VGR aphan. Kachesong ke PGR VGR lo, Bihari aphan si plung nangji. Aron re pen kedo atum aphan. Anke neli ta tharle vekji pusi kaita ningjelo. Ta High Court pen case dokok. High Court pen case do ke klemne. Neli chopindak detji. Non Bajong Tisso kehai ta dolo. Non MLA Rupsing Teron kehai ta dolo. Morsing Timung ta dolo. Alangtum ke MDC keman tanglo. CM angbong heno neli heno katharle ke-ong nai aron pen pe kedo ke neli heno chopindak detpo. Nangthanpo. Judo Colony Khan Bosti. Hala pon lapen na in first katharle cheng ni CM under o. Hadak ke minister inut thiloplo. Lapen ke Karbi ta thidanglo. Hala dak Karbi Forest Department atum bang hini thulo, lapen ke battalion bang throk thilo, lapen alangtum bang korai si thilo. Hala dak Nagaland atum aphrang arjulong bon, CM manini rakrak, Naga atum, Naga cherai. Naga atum si longle Karbi Anglong rai cherai. Non ta document si mobile along do, me kekai gute, la Forest a-team pen chenglok CRPF atum, battalion atum, suri, don suri sira, don pharo nerkep ra, don throkkep ra isi atum neli me kai lir nithom, neli me kai. First neli CM under ke keklemlo. Second ke, Judo Colony Khan Bosti, bhari bhari a-building, hadak neli pahai no danglo, Karbi Anglong along eda kim thiplo aron pen pe. Amat neli, hadak eviction kuri damlo, High Court case pidet. Chedan, chedan, chedanlo, ningkan hini ra chiklo jon phli aphi hailo, ako neli bhari bhari a-mosjid, bhari bhari a-mondir, bhari bhari a-building anta, neli ekdom petong lap nangtum theklonglo ke ante. Judo Colony ke, longthom lo bo. Dak, hala dak, Langkajan. Langkajan, don pharo krethrok ra, don phlikep ra hini atum aphan. Aron re pen nangkedo atum. Amia dolo jat dolo pirthe do-etlo. Latum aphan neli first tharle damlo me kailo. High Court case pidetlo. High Court case pidet ke lake un-e. Chedan chedanlo, chiklo jon nerkre nerkep aphi 18 months aphi hailo, ako angton sapha lap neli. Don krethrok ra, don phlikep ra hini, don pharo krethrok ra, don phlikep ra hini, tharle lap. Dak ta neli tharle le pupe ke ante. High Court case pidet. Je PIL case pido, writ petition dobom ahut ke, tharle un-e pusi neli kaita thanverlo. Lasi High Court itum chedanbomlo, PIL case pi, arnisi itum haivekji, sita alangtum ke kroikre si, dharna dolo, choklo neli, kachesong atum aphan ning oye, sita ako, neli ke Bihari kali, neli Thusumbo ke Limchika, Hamren homosti. Neli original ke Hamren homosti. Non la MLA Rupsing Teron kehai, Bajong Tisso kehai atum le neliphan ticket nangpi pulote neli ta dak pen MLA thurji-o. Nge vote nangpi lang pon atum. Lasi nelitum kedo cheng ke neli phu ke Moklong, Mulokbong. Mulokbong Ronghang arong. Dongkamukam kedam cheng rit si kati kedam musa ho. Rong keseng chenglo nelitum. Mulokbong pensi kedam. Neli Thusumbo Ronghang ahem. Hadak damsi laso office governor pudo. Kesop Terang asar pra halatum si vanglo. Kedamcheng ke Dongka nangkesuncheng ke inglong pen thoi nangkesun ke neliphu habe ta habe. Rong ta rong asar. Anke alangli kurusar arnam arni do. Ahemsi neliphu kimvek ahemsi me kaidam chok. Kekai ta Karbi lo. Anke hala ahem me kecho ta Karbi ahem kalima kalang pen neli per. Kalima kalang te. Ante hala ta ke hala Sumbu Ronghang ahem ke Bihari ahem ante lake. Hala ta ke Bongali ahem an lake. Keche ke Bihari ahem an lake. Lasi don nangle atum, lason ajutang ke nangne pusi neli nangji ba. Teta hala kekaivek abang ta Arnam, Arnam alar ke-oi lo ne pine hedi. Aphi abang ke apran dam nangjuilo sita neli lakh pho pen, lakh kep, lakh krepho neli si pilo lapen ke dead body kevan kedam anta neli rapdunlo. Kerap ke neli kam lo he. Lapen arnisi le inut pu Meghalaya thila tola ta me kaidunvek abang lo. Hala abang ta ahem asor si abang ke nopak pen aphu plakdak. Ahem asor ne jail si dolo, phatek si dolo. Lasi, lason ajutang langno ke, kaita itum klem nangnelo. Pavir nang, pavir nangji pulo ke. Itum jat asai angdeng tame, kachingki, kachethan, kachimung pensi chunvekji kali ba kalang. Non ason, non jongsi APHLC atum jongsi pine karjuji do pulote, vangnon arjudunnon. Congress atum ta pine kachinine do pulote arjudunnon. Di kali ba kalang. Sita lason kethan ta, kachobai, lake arnisi ke klangvekji. Kali ba kalang don bang itum. Lasi, itum ke hokpet atum ke Team Karbi Anglong, BJP atum ke chobaibe, hokpet si klemji, ting nangpeleji pupo hithi ri angbong nangpelelo. Lapen ke kerahi, balti, lapen ke hala samus, la nangpeleji apot hithi ri angbong arong tin la ta nangpelepo. Lasi latum